Lu capii ca s'abbrucianiscia. Non si capi, nto ciriveddu non si capi. Ah, non si riesce. Si dissero andare a casa poco a tia ti piacissi. Quannu i raggi sunnu vicinu a casa, s'abbrucia puru a casa. Chistu è na cosa quannu s'abbrucia, essiri suli. Buongiorno, lato. Che fa, veni cu mia? A biviri di muluni che io... Ci sono quelle morte e c'è tutti i balloni attuppati, quindi sicchi ca s'abbruciaru e careru in terra. E sono tutti casi in terra, c'è un maricano, c'è di fuoco. No, mi pare che sono con tutto. E se si avessi aggiunto a 10 chista motosierra, mi facissi tuttu stamattina. Faccialina, tutti cosi tagghiassi tu. Ci sarebbe niente, avessi aggiunto a 10 di pompieri io, ci sarebbe niente, faccialina, puttuna intera, tutti cosi interi. A cagna non ci vai, io quando vai a andare a lavorare, andiamo a vedere se tu ci porti lo stesso. Per i cosi, sulla forestale non ci va.